Bira, weşê ma bi xêr. Çitur a, wes a, rind a? Rind o, Haq rajî bo, ti kî rind a? Ti wes, ez kî rind a, Haq rajî bo. Xeylê serr a ti pê tena hak Dêrsim de jûbîn dî. Ya, ya, xeylê wext a ya, Almanya. Nika ben welat. Katarê, welat Dêrsim de ya. Ti nika da welat de se kena, ti kar kena? Welat ez nika unîversîte de gurîno, uza xoce o yanî ya. Xoce o, ders dano. Ders dano ya. Siyaset bilimi, kamu yönetimi de. Ya. Jû kî zonê ma de Zazakî de, Zaza dili ve edebiyatı. Uza kun di derso. Uza ci derso. Ya. Ta yanî musayî ta yek. Gegane xerîbîn kon ne ama musayî mi, yanî tenê musayî mi zê, ya, ya. Ama hoca uza ci kuno ma vîr. Tabii uza ci welatê ma, welatê ma sayî ver yanî, ya. Îsonê ma uza deyra o ya. Ya. Kitabê mi newe vecîyay ya, hem zonê ma de vecîyay, hem yanî Zazakî de, yanî hem Tirkî de. Di romanê mi Tirkî de vecîyay. Jû kî yanî Sis ve Arayış, jû bîn kî Yemoş Hatun ve Çocuklar, nî romanî, jû kî Dersim, İsyan ve Soykırım. Bazen bir de ben. Ne kağıdı verdi. Çay, su geldi. Tamam. Güzel. Ya, van, işte, ya. Tamam. Ya, ya, yanî hên, ya. Çand ten kitab tu vecî hata nika? Hata nika yeno heştê ke new, ya. Ya. Sonê ma de mesela roman onca ewk, Pêt ve Pelge ra, o zonê ma de vecîya yanî, ya. 550 pelga yanî, ya. Zonê ma de. Zonê ma de ema lengê serî mesela tîyatro vecîya, o bî. Sankî qedîya ez vajî. Ya. Jû kî hêkatê kilm estê, yîn vecîyay. Yanî hên işte yanî. Ya. Ya. Nê, ma bimanê weşîye de ya. Selam vajîme tera, nê? Selam vaz olvoz ra, ya, kam ke ma pers keno, kam ke ma nas keno. Ya, wes wa, Haq rajî bo. Haq sima ra kî rajî bo, ya. Bimanê weşîye de, ya. Doğru. Hala ma bi xêr. Nê, ez qesey nêkon. Tu qesey nêkena. Tu herêdîya. Tu herêdîya. Nê, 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 qesey nê, nê, qesey, qesey. Ya ben rezillikler bırakırım o yüzden. Ya o davet. Yok, yok, vallahi ben çoğu yere programa bile gitmiyorum doğru düz ki. Vallahi. Vallahi ama Mavi Şehir'de qesey. Ama neyi soruyorsun? Ondan sonra Zeynep. Hal demis ma pers kun, çuturî, se kene, durum çuturî welat. Ez îndine, ti wes be, Heq rajî bo. Ya, o zaman ta mordeman xo pers. Ti xêr ama. Selam da bisima. Ya, çuturî, durum çuturî yo? Rindine, ti wes be. Weşa durumda, hurumda. Ya, dewe derine, gegane îta derine, gegane dewe derine. Ya. Ma tu va kes qesey nêke, ez moro dî telefon. Ka derg be derg. Derg be qesey nêke. Dur, dur, dur. Bes o, Sedat Peker sera pers kena, çi zana yanî. Abi, xêr wa. Son siyasal gelişmeler. Tu nas bikerime? Tu ma nas. Ez Mavîş a. Meymana îta de. Kotî ra yena? Kotî ra wa? Varto ra. Evet, Varto ya. Kome çıkmıyor. Ya, Varto nîsana, xora tara ya. Varto xo vîra kerdo, Varto xo vîra kerdo ya. Ya. Dersimiz ha. İşte îta meymanîme, Berlin de weşîya xo ramena. Dêsim rindek o, şarê xo, qomê xo rind o. Zerrîweşîye esta, rindîye esta, haştîye esta. Cok ra îta rîme. Eke nêro ma êndî beme mirozina, onca yena, ya. Yena, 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 ya, ya. Tabî seba kewrayê xo ma yeme. Kewra xo yeme. Haq sima ra rajî bo, valla, ya. Nê, tu kî nêrê ma beme mirozina, ya. Zaten ra hep vana şima ke mebê ma bêrîme se kerîme? Ya. Çend hevalê ma estê îta de. Dilek esta, Zeynepê, Aytenê. A Koçgirîye ra yena. Hı, hetê Koçgirîye wa. Zona ma zono? Zona. Senik zona. Senik zona. Kurmancî vêja. Ez kurmancî nêzanî. Se bikê dest. Aa, belki işin yanında değil, birazdan gidiyorum ben. Xêr ve selamet. Rind û weşîya Sûrîya. Ma xeylê serrî jûbîn nas keme ama xeylê wext ma jûbîn nêvîneme. Ya. 10 serr vêrd ra. Ya, 10 serr vêrd ra. Îstanbul de ma jûbîn dî, dora tepîya ma jûbîn nêdî ama zof bîyo sa nika na deqa tu îta dîya. Mehmet. Ya. A radon de xeylê huner, xeylê emeg da ma, xeylê emeg da, rindek bî, miletê ma amenê, sarê ma amenê têlewe, eve zonê ma qesey kerdêne, kilam gos dêne, nusnêne. Uza ra yanî ma zonê xo tenêna nîya sevekna, tenêna ci rê wayîr vejîyayîme, vake zonê ma kî esto, ma zonê xo rê wayîr vejîme, qesey bikeme, to zof çîyê de rind ard werte, yanî wes û war ve, emegê to zof o. Nika kî hata na roze kî onca zonê xo sere, onca qesey kena, fetelîna, konû ma oncena, kokimunê ma de qesey kena. Nîya de no, vajîme to nişta ro na deqe îta qeyd guret, değil mi? Nîya deme ke 20 serr, 30 serr veya 40 serr na ra avê ame dewunê ma ra yek tever ame, kokima ma nîya gurete binê qeyd. Ma ke nika ewro tey nîya da, hen ke ewk keme ke vame ya na kokima ma waxt nîya bîyo, ya kî fotograf westê zewna çi. Îson beno sa o waxt vire ke hen vînit. No kî henî, vajîme ke 30 serr ra, 40 serr ra tepîya, nîyê onca ginenê pelgû rê îşte vîdeo virazenê, ma xo seyr keme, wax, na waxt bê ma, ma vêşê Metîn, Hüseyin abi, Aytenê, Dilek ameyme têlewe, teo, cêncên bî, ande bîme kokim, hê vame yanî. Televîzyon ra gurîna, pere ma nêdana. Ya. Ay, wes û war bî ya, zof bî se sefer. Album heya, di tenê vejîya, ju 30 serr na ra vê, ju kî esmer ma, çor serr, çor asmî na ra vê vejîya. Were zono ser gure. Ya nêzonon endî, zonena tu na waxt album nêruşîn endî. Ma kî albumê peyên dîjîtal ser axme kerd. En gostîno. Sen çinan wera hu weri yanî pere ma ke bî weri çîya mi werte, ey bar keme. Zewna qezenc ma çi hetê perî ra çin o. Sak ma gureyim tenê pere ku cema uca ne u kilamî virazê ma werte hênî yo yanî. Zonê xo rê has keme, wazeme ke zonê xo ser çî bîyarî. Werte hênî yanî. Tek wes war. Wes war de, tek raşt war. O de rind yanî. Söylüyorum bak. Değil mi? Kesinlikle. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Ma bi xêr. Namê sima xêr? Namê mi Ayten o. Kotî ra wa? Ama çika tene nasıl? Ez Mazgirt ra. Mazgirt. Heya. Tu? Ez Erzingan ra. Erzingan. He, xêr ame. Se kena, rind a? Balabanij a? Ez Balabanij nîyo, ez Xormeçik o. Xormeçik o. Xormeçik o. Ma Civrak ra o zaman. Ya, ma Civrak ra ben. Ya. Rast a, rind zan. Pers ke, pers na zaf rindek qesey keno. Nê, ez nişkî. Ya, ez to zaf nas nêkî, to ra çi pers kena, ma nas kerdene, sama çi kar kena? Çi kar kena? Çi kar kena? Se kena îta? Ez bakan o. Bakan a, tamam. Ya, bakanlık. Ha? Bebege, paçike, pitike virazen. Öyle. Zaf meşhur. Bebege ma çok meşhur ya. Sen sensöre mi yemek? Heya, mestê sima ra Anîta. Henî ma? Heya. Vînena. Pitê paçikina virazena. Ha. Zaf rindekîn ya qijkekî. Yanî yê kulturî tay. Vacim kokimî vêrsêne viraştêne bebek oyuncak. A kî virazena, roşena. Qomê ma ra sidayîya xeber dame. Pitê paçikina bicêrê. Bêrê Dêrsim, Facebook de kî Aytenê ma bivînê. Ayten Yeşiltaş, nîyo? Heya. Yeşiltaş. Heya. Heya, heya. Nîya. Kotî de bare kena? Ez înternet de bare kon. YouTube de bare kon. YouTube xo de he? Ya. Tamam. Zaten qaytê xo kerî. Tera kamê silam vana vazerî. Qomê ma ra silam vanme Ayten. Kam ra? Qomê ma. Şarê ma. Rind. Hanî xo hem îta Dêrsim de bifitelîme, mi xo ne. Tene boncîme îta ora, nîyo? Ya. Wazenî ma qesey bike, tene naskerdox îta kotî yo, çik o. Da. Zerrê suko Mamekî ya. Zerrê Mamekî ya. Zerrê Mamekî yo. Ya. Zaf qelebalix milet esto ya kî. Sirxê twana jêde nîyame tevera. Na waxt ama hata pê asmî yeno. Nêzon, milet terseno wena. Hetê na nêweşîye ra. Yenê nînê nêzoneme. Hala se beno. Nîya rind o ya, jêde silxet. Zaf rind o, nîyo? Rind nîyo ya. Eke bî silxet, nêweşîye vera jêde. Heya, raşt a. Ya. Tu werî nîya bonci? Heya, hewna zor. Welat rindek o ya. Her wext nême îta, zana. Par rey ame îta, ne, şey, direkt fitnelî îta ra, şima. Albaz kata şi. Ha, nasıl? Ha, ha, nîyarim, nîyarim, nîyarim. Başka. Tamam. Uza belediye wa? Belediye, uza ser çarşı. Ma tersnayme. Bira, bira, se kena? Ya. Aksiyon kamerayı. Aksiyon. GoPro. Yani sersem böyle böyle. Ne kalsın, ne kalsın? Hadi bir. Ya, güzel. Böyle güzel esta. Size kim oraya şey yapmak istiyor abi? Ma bi xêr bûn, ez nika îta Dêsim der o. Dewa Awa Muzirî îta. Vînenê. Xeylê berz o. Awa zaf a. Ena muna dewrê tap fetelîyo, hede Vacixî ser şîyo. Giran giran a ser nata Dêsim şûn nika. Uza la kam esto, kam çin o. Hal dem milet ma pers kerd. Tê qesey kerd, Yılmaz Çelik çê de çinê bî. Abidin Biter çê de bî, dî de qesey kerd. Mehmet Ekinci mi dî, şulo dî, dî de qesey kerd, ma rê kilam vat, wes û war ver bo. Zewna kî kokim mokim bî, tê qesey kerd. Kek, vazim şêr Dêsim, uza kona alvaz est, înî bîbînî, înî tê qesey bikerine. Nexwe fitêlim, ko ra, dero ra, birro ra. Kot ke raşt ama fitêlim ya. Ne qayde awa kere. Ya xeylê berz o. Ka ne xunde. Înca jû vîneme. Îta ra. Na awa Muzir ra. Koanê Dêsim ra. Sima têdine selamun rusnun. Bimanê weşîye de. Xatir bi sima.